Tere tulemast taas vaatama ja kuulama podcasti Minu ilus elu. Mina olen Heli Künnapas ja siin podcastis räägin ma sulle nendest sammudest ja teemadest, millega mina tegelen, et enda elu ilusamaks ja paremaks luua ja loodan, et neist on ka sulle kasu. Ma olen kirjanik, kirjastaja, viie lapse ema, investor, blogija, ajakirjanik, nii et tegemisi jätkub. Ja tänased teemad, mida ma tahan sulle rääkida, on sellest, et oleks osata hinnata seda, mis tuleb ka lihtsalt välja. Ja teiseks abi küsimine ja palumine, et see võib olla tegelikult hoopis tugevus. Mitte, et võib olla, vaid ka on. Nii et need on need kaks teemat, ehk siis lihtsad asjad ja abi. Nii, see hindamine, et hinnata lihtsaid asju. Minu jaoks on olnud läbi elu ilmselt see üks keeruline probleem. Ehk et mulle tulevad päris mitmed asjad lihtsalt ja loomulikult välja, ilmselt sinul ka ja igal inimesel, aga see, et märgata ja mõista, et need on väärtus, et need on kellegi teise jaoks väärtus ja ka minu enda jaoks, et need võiksid väärtust tuua, see võtab aegajalt sellist nagu teadliku suhtumist. Ma täna mõtlesin nagu või tundsin, et ma ei oska vist midagi sulle täna siin rääkida, sest mu mõtted on kuidagi hoopis teises kohas. Need on minu järgmise raamatu juures. Ja nimelt ma olen siis praegu lõpetamas teist käsikirja sel aastal. See on küll romantiline lühiromaan, mis tähendab, et lühiromaani käsikirja mitte pole pikka kirjutanud siin, aga ikkagi me räägime teisest loost ja mitte lihtsalt selle aasta jooksul, vaid jaanuari lõpust, kuni siis praeguseni. See on siis pooleteist kuu jooksul. Ja ajaloo huvides tuletame siis meelde, et eelmisel aastal, kogu aasta peale, suutsime välja anda ühe raamatu. Ja aasta enne seda oli siis kaks raamatut. Ehk et see praegu siin pooleteise kuu jooksul juba need kaks enam-vähem valmis kirjutada. Et üks on valmis ja teist ma siis lõpetan. See on hoopis teine hoog ja tempo, mis on olnud mul siis viimased paar aastat. Ja selle taga on siis teadmine ja see mõistmine, mida mulle jälle väljapoolt meelde tuletati, et mina kui kirjanik, minu ülesanne on kirjutada, minu töö on kirjutada ja ma olen valinud selle töö, sest see meeldib mulle, see tuleb mul välja ja see on minu jaoks lihtne. Ma küll ei taha siin nüüd jälle väitma hakata, kuidas ma olen maailma parim kirjanik, aga ma ütlen, et see, kuidas mina seda teen, see tuleb mul lihtsalt ja loomulikult. Ja see on ka asi, miks minu jaoks on väga lihtne seda unustada, sest tundub, mitte lihtsalt unustada, vaid tundub jah, et nagu, kui see asi tuleb nii lihtsalt, siis ma teen midagi valesti. No nagu ma siin just lause ütlesin, et see tuleb lihtsalt ja ma kohe ise ütlen kõrval, et noh, et ma ei taha öelda, et ma olen kuidagi hea või ma teen seda väga hästi. Ehk siis kohe ma tahan ise hakata nagu alla tõmbama seda, et kui see tuleb mul hästi, siis kas see ikka on nagu midagi väga vägevat, mis ma teen või väga suurt on. Ja. Aga kui ma siis jälle nagu mõtlen sellele, et paljude inimeste jaoks on raamatu kirjutamine suur unistus ja nad heal juhul saavad võibolla elujooksul selle ühe raamatu valmis või ei saa sedagi. Ja siis kui ma räägin siin, et pooletise kuu jooksul tuleb nagu saab teine käsikiri valmis, siis noh, mulle tundub endale see nii lihtne, see on võimalik, ma olen seda varemgi teinud, see on teostatav ja siis nagu see väärtus kipub nagu kaduma nii, et ma ise ei suuda seda enda jaoks väärtustada. Mis tähendab, et ma ei tee seda, sest tundub, et see nii väike asi on. Ja samas kui ma ei tee, siis on jälle ju see, et need inimesed, kes ootab minu raamatuid, kes saavad sealt midagi, ei saa neid raamatuid, ehk siis selles mõttes suletud ring. Nii et mina vähemalt teen seda ja ma arvan, et sina ka, et kui sa ei väärtusta seda, mis sul tuleb lihtsalt, siis see tähendab, et esiteks sa jätad ise ennast ilma sellest väärtusest, mis sa võiksid tagasi saada sellest, kui sa midagi väga hästi teed. Ja teiseks sa jätad need teised inimesed ilma sellest väärtusest, mida sina neile pakkuda saaksid, sellest, mida sul neile anda on. Näiteks need samad raamatud, see tähendab seda, et kusagil on inimesed, kes tahavad sealt minu lugudest saada midagi, mis nende elu muudaks. Ja nad ei saa seda, sest mina mõtlen, et oh, see on nii lihtne neid raamatud kirjutada ja ma ei kirjuta. Siis teine asi, mis tuleb selle lihtsa teemaga, et kui meil tundub, et midagi tuleb meil väga lihtsalt ja loomulikult, siis me tahaks seda väga
odavalt ära anda. Või siis nagu tekib selline takistus nagu küsida selle eest tasu. Et noh, ma võin seda veel teha ja ma suudan seda teha palju ja rohkem, et noh, kuidas ma siis seda sellele väga kõrge tasu panen. Mina veel ise kirjastan ka enda raamatuid, mis tähendab, et tihti lugu tekib küll see tunne nagu, et noh, mu raamatud peaksid kuidagi odavamad olema ja peaksin neid nagu ka jagama näiteks tasuta päris palju. Et noh, lihtsalt, et inimesed loeks ja oleks kättesaadav, sest mina ju tahan, et inimesed saaksid lugeda ja inimestel oleksid raamatud kättesaadavad. Ja see on nüüd jälle see mõtlemiskoht, et ja mida mina enda juures olen pidanud korrigeerima. Kui see on mulle lihtne, siis see ei tähenda, et ma pean seda tasuta ära andma. Ja isegi kui ma tahan, et inimesed loevad, siis see ei saa tulla selle arvelt, et mina annan kõik endalt ära, selleks, et teised saaksid selle väärtuse. Sest loomulik ring on jälle see, et kui mina annan enda asjad tasuta ära, siis mina ei suuda ju juurde luua. Ehk et täna ma nagu jah tegelen selle teemaga, et kuigi see tuleb lihtsalt, siis nagu tunda ja öelda nagu ise ka, et see on ikkagi väärtuslik. See esimene käsikiri, mille ma siin jaanuari lõpus ja veebruaris kirjutasin, see on praegu toimetamisel, kujundamisel, kaanepilt kujundamisel. Ehk et aprillikuus on see loodetavasti poelettidel ja ma tean, et see käib kiiresti. Ma olen bloginud, või mitte bloginud, vaid stoorisid Instagramis on ja Facebookis jaganud päris palju selle kohta, et kuidas mu kirjutamisprotsess käib ja kuidas nagu raamatud sünnivad, et nagu hõisanud selle tooja, täna jälle mingi 1000 sõna kirjutatud või siis näe, nüüd sai 5000 sõna kirjutatud. Ja siis ma kirjutan sinna korduvalt ka seda, et no ma parem ei ütle, kui vähe selle raamatu kirjutamiseks aega on läinud. Sest ma nagu tunnetan juba ette, et äkki mõne inimese arvates on see väärtusetu sellepärast, et nii vähe on aega läinud. Samas ma tean, et need käsikirjad, mis ma siin praegu olen teinud, see, mis mul praegu pooleli on ja eelmine, mis nagu juba hakkab varsti lettidele jõudma, need on ilmselt väärtuslikumad kui need, mis ma olen varem kirjutanud. Sest ma olen kasvanud järjest, arenenud, rohkem kogemusi saanud ja ma olen väga rahul nendega. Aga see tunne nagu jah, et ma ei tohi öelda, et selleks läks nii vähe aega. See on nagu minu jaoks tõsine selline koht, millega ma pean tegelema, et ma võiksin öelda, et kuigi see minu jaoks oli lihtne ja läks hästi, siis tegelikult ma ise ka usun, et see on väärtuslik. Mul on sellel raamatul, mis nüüd välja tuleb, selle pealkirja on raamatukogu viimased päevad, sellel on olnud mitu proovi lugejat juba ja igaüks neist on öelnud, et see tekst on väärtuslik, see lugu on väärtuslik ja praegu ikka siin ma räägin teile sellest teemast, sellepärast, et ma ise mõtlen, et oi, kui see tuli nii lihtsalt, et kas ikka nagu kõik on hästi sellega. Nii et nende lihtsate asjadega, minu sõnum täna on sulle jah, et hinda seda, mis sul tuleb lihtsalt ja mõtle, et see ei tähenda, et see on siis halb või et sa peaks selle tasuta ära andma lihtsalt sellepärast, et sinul tuleb see lihtsalt. Et tegelikult ju toimikski maailm ülimalt hästi siis, kui me kõik teeme seda, mis meil tuleb hästi välja, mis meil paneb silma särama ja iga ühe puhul see on ju erinev. Et kui minu puhul tõesti raamatu kirjutamine on see, mis peab silma särama, siis päriselt ka ei ole kogu ülenud maailm täis inimesi, kelle puhul see samamoodi on. Kindlasti on veel inimesi ja minu ümbergi on palju inimesi, kellel paneb see sama raamatu kirjutamine silma särama. Aga kui nüüd võtta niisi kogu maailma mõistes, siis ei ole nii, et kõik inimesed tahaks ainult ühte asja teha. Et kui seda mõtet nagu jagada, siis aegalt jah, tuleb selline nagu protest mõnelt poolt, et noh, kui me kõik teeme, mis meile meeldib, et siis asjad ei toimiks. Aga see ongi see, et meie jaoks need asjad, mis meeldivad, on erinevad. Ehk siis, kui sa veel ei tea täna, mis on see lihtne asi, mis sinu jaoks tuleb hästi välja, aga tegelikult pakuks panust paljudele, siis jälgi seda, mida sa teed, mõtle selle peale, mis sa teed ja vaata, kus on need kohad, et kus sa nagu tunned, et silm läheb sõrama ja mida sa nagu tahaksid teha. Või võimalus on ka jälgida seda, et kui sa teed ühte asja, mis on see, milles sa unistad, et mida sa tegelikult tahaksid teha selle asemel. Et see on ka selline märkamiskoht ja pane kirja. See kirja panemine on jällegi selline võtmesõna. Nii, aga teine teema, mis mul täna siis õhus on abiküsimine.
jälle asi, millega ma olen siin maadelnud enda jaoks kogu aeg. Ma olen olnud alati ilmselt see, kes püüab kõigepealt hakkama saada. Kui enam hakkama ei saa, siis püüab ka veel hakkama saada. Ja kuna eriti viimased aastad või siis ka enne seda või igal juhul, mitmed aastad minu jaoks on olnud sellised, et mu elus ja mu ümber nagu on erinevaid keerulisi teemasid, millega mul on tulnud hakkama saada. Seega ma usun, et mu võimekus hakkama saada probleemidega hakkama saada, on suurem kui paljudel inimestel. Ma ei ütle kõigilele, aga paljudel. Ma tean seda sellepärast, et ma räägin inimestega, kes näevad, mida ma teen ja nende arust on see, et oh kuule, kuidas sa nagu ellu jäid on ja või ellu jääd jätkuvalt. Ja see tähendabki seda, et ma nagu ei lähe liiga lihtsalt abi küsima, sest ma tean, et mu ümber on inimesed, kelle puhul nagu need, kui ma laoks ette kõik probleemid, millega ma olen juba hakkama saanud või millega veel tuleb tegeleda, siis ma tean, et inimesed vajuksid kokku sellel ja ütleks, et kuule, et hoia nagu eemale või et mina hoian eemale. Ja pigem siis ma võtangi selle, et ma nagu neid õlekõrsi siis abikesi kasutan nii vähe kui võimalik ja siis kui nagu, no viimasel hetkel on ja. Ja mis see kaasa toob? See toob kaasa selle, et tegelikult mingid küsimused ja probleemid on võibolla mõne inimese poolt hulga lihtsamini lahendatavad, kui ne minu enda jaoks oleksid. Aga need probleemid istuvad mul siin peakohal on ja sellepärast, et ma tean, et neid tuleb lahendada. Eriti just, ma ei tea, kas eriti, sest ma ei saa teistest rääkida, aga loomingulise inimesena tähendab see minu jaoks seda, et no mis need eelmised aastat ongi olnud. Kuna mul oli nii palju erinevad probleeme peakohal, ma ei suutnud kirjutada ühtki uut raamatut. Kui rääkida rahasest küljest, siis kui mina ei kirjuta uut raamatut, siis on rahalised probleemid kohe teistpidi jällegi suuremad on ja mis tähendab, et see osa probleemidest, mis oli rahalised, need kohe suurenesid, sest ma ei kirjutanud uusi raamatuid ja noh, suletud ring on ja. Et kui ma oleks nagu võibolla varem küsinud mõnes küsimuses abi, oleks saanud mingid asjad lahendatud ja ma oleks saanud teha rohkem asju, mida ma tegelikult oleks pidanud tegema ja mida ma oleks tahtnud teha. Nii et täna oli jälle see ka, kus ma mõtlesin nagu viimse hetkeni, et kas ma nagu küsin ühel teemal abi või siis ma mõtlen, et ma nagu lahendan selle kuidagi või siis muretsen edasi pikalt selle üle ja lõpuks ma siis mõtlesin, et selge, ma küsin abi. Ma sain selle abi, mul on nagu üks suur probleem lahendatud ja ma saan jälle mõelda seda, et ma kirjutan oma raamatu käsikirja edasi. Ehk siis nagu ma küsisin abi tegelikult nagu andis mu vabaks sellest asjast, mille pärast ma muidu oleks pidanud muretsema. Et jah, ma tean, et ma kasutasin ära jälle ühe õlekõrre on ja ma ei tea, mitu õlekõrt mul on ja nagu seal saates ja kuskil ilmselt kuskil mujal ka on see, et sul on teatud arv nii-öelda seda abi, mida sa saad küsida. Et, ja ma tean, et iga kord, kui ma võtan selle abi vastu, siis väheneb see, kui ma võin nagu edaspidiga küsida või kui on võimalik teistel mulle seda abi nii-öelda osutada. Ja siis ongi, et täna ka ma tean, et see abi vastu võtmine vähendab seda, et ma tulevikus saaksin uuesti küsida. Ja see on ka siis üks põhjus, miks ma tunnen, et ma ei ole küsinud abi võibolla nendes kohtades, kui oleks pidanud, sellepärast, et ma olen valmis, et võib veel hullemaks minna. Ma ootan seda ja nagu jätan nagu õhku selle variandi, et praegu ma saan veel hakkama, aga äkki on ühel hetkel see koht, kus ma ei saa enam hakkama. Okei, minu ümber on inimesi, kes ütlevad, et kuule, su nagu teemad on juba praegu üli hullud, et nagu enamus inimesi ei saaks selle neid asju lahendatud juba praegu. Aga kuna mina tean, et saab veel hullem olla ja praegu on nii palju asju, mida on lahendatud, siis ma nagu lükkangi veel edasi selle abi küsimise. Ja noh, täna oli minu jaoks muidugi ka see, et kuna ma ise nõustusin jälle kedagi teist sel teemale, et küsi abi, räägi ja just tähtis ka, et räägi probleemidest. Siis see, et ma kedagi teist nõustasin, see nagu endis minu jaoks jälle selle, et oot, Heli, aga äkki nagu nõustaks ennast ka ja lahendaks enda asju samamoodi, mis sa nagu teisele siis nõu annad. Aga see nõuandmine jälle tõstatas ka nagu teemad, et mida ma sain aru, et tuleb üle rääkida. Et abi küsimine, miks me ei küsi abi? No esiteks tekib kohe see tunne, et, et,
et ma olen süüdi nendes asjades, mis on minu ümber või nendes probleemides, mille sees ma olen. Ja siis teine asja, mis ma rääkisin, oli jah see sama, et ma ei tea, kas ma saan edaspidi enne küsida. Ja siin ongi see mõtlemiskoht, et kui sa tead, et need asjad, mille eest sa pead vastutama, ei ole sinu enda valikud olnud, kui sa tead, et kui ka osa on sinu valik, et kõik ei ole sinu valik, ehk et see on nii-öelda mitme inimese koostöö, et sa pead lahendama asju, mis on tegelikult mitme inimese mure, probleem ja koorem, siis ei ole nagu õige jätta abi küsimata sellepärast, et äkki ma olen nagu süüdi või äkki teiste arvates ma olen süüdi selles. Ehk selline see sama süütunne on õigustatud mingi koha peal, aga tihti lugu me tunneme seda vales kohas ja liiga palju ja see probleem läheb suuremaks sellepärast, et me jätame lahendamata selle sama süütunde pärast selle probleemi. Ja teine mõte, mis nagu sellel abiküsimusele lihtsamalt viib, on see, et see mõistmine, et ma ei ole vastutav teiste inimeste tegude eest. No see läheb kokku tegelikult natuke selle esimesega, et ma ei ole süüdi kõiges, aga see sama, et mida on teised inimesed teinud, ma ei saa nagu võtta endale seda vastutust ja jätta endale seda raskust, et mida on teinud teised inimesed. Ja kui sellest tänasest nõustamisest jälle rääkida, et noh, praegu jätkuvalt jõuab minu juurde inimesed, enamasti siis naised, kes tegelevad keeruliste suhetega, keerulistest suhtest lahkumisega, ja siis ma näen seda süü teemal, et ei julgeta rääkida ümbritsevatele inimestele, mis toimub. Sellega aga juhtub see sama, et kui sa oled keerulistes oludes sellepärast, et sinu tegevust mõjutavad pahatahtlikud inimesed, kui me räägime vaimsest vägivallast, siis see, kui sa ei julge rääkida neid asju, mis toimuvad, siis see tähendab seda, et see pall veereb muud kui edasi. Sinu asjad lähevad keerulisemaks, sa oled nagu rohkem isoleeritud ja sind lükatakse nurka lõpuks, et sa peadki tegema halbu valikuid algul ühe, siis järgmise, sellepärast, et sealt hakkab see teine pall veerema ja sa oled seal nurgas sellepärast, et sa ei ole rääkinud, mis toimub. See nii-öelda kaast sõltuvus, siis ka selle vaimse vägivalla puhul, kaast sõltuvus ongi see, et ühel poolt sa õigustad ja varjad nagu teise inimese tegusid ja teiselt poolt oled sa see, kes ongi lõpuks see halb ja paha, sest olukordade lahendamise asemel sa keerad ennast hoopis sinna nurka ja keerulistesse oludesse. Nii et keerulistest oludest tasub rääkida. Muidugi loomulikult tuleb vaadata, kellele sa räägid, sest iga selle rääkimisega kaasnebki oht on ja et sa räägid valele inimesele, valesse kohta ja see teeb hoopis kõik asjad veel hullemaks ja toob nagu mingisuguse järgmise koorma või mingi probleemid sulle endale kaela. Ja no siis see on jälle see järgmine ring, kus see, et sa püüdsid midagi lahendada, teeb hoopis asjad hullemaks ja siis on asjad keerulisemad. Nii et tuleb valida, kellele rääkida. Aga see, kui sa räägid mingid teemasid välja, see kasvatab seda tugivõrgustiku, kes teab, kuidas asjad päriselt toimuvad ja kes mõistab, et millest ja kus sinu enda probleemid tulevad. Ehk siis selline isoleerimise, enda isoleerida laskmise asemel on turvalisem rääkida, kuigi see rääkimine tundub omaette jällegi selline ebaturvaline tegevus. Ja noh, abi küsimisega ka jõuame sinna jälle tagasi, et kui sa räägid varakult nendest teemadest, mis su ümber on, kui sa räägid keerukustest ja just ka sellest, mis sinust ei sõltu, kui sa räägid sellest varakult, siis see on lihtsam võimalus, kuidas ise ennast ja oma lapsi turvalisena hoida, neid hoida sellise kindlama tasandi peal. Ja nagu ma ütlesin, jah, et see võib ka tagasi tulla eriti nendeks lastele, et kui sa räägid liiga palju välja, siis jällegi see võib just ka lastele tagasi tulla. See on keeruline. Et kõik need asjad on sellised balanseerimine, aga fakt on see, et kui me oleme mis iganes olukorras, siis meil igal ühel on võimalus tegutseda. Meil igal ühel on võimalus astuda see esimene samm, et asju lahendada. Ja see, et sa istud vaikselt seal nukrutsed, ja lased endale peale laduda asju, see on kõige hullem käitumisviis, mis saab olla. Ehk et
tegutseda, väljastuda. Ja tuleb otsustada, et kus kohas on abi küsimine ja milline abi küsimine ja kelle käest abi küsimine on õigustatud. Aga see, et nagu istuda ja oodata või siis vaikida, see igal juhul asju lihtsamaks ja paremaks ei tee. Nii, et need on siis tänased asjad, millega ma tegelen siin praegu. Ja nüüd ma lähen kirjutan edasi oma järgmist romantilist lühiromaani. Kui ma nüüd raamatutest veel räägin siia, siis muidugi proovilugejaga, kes on mul viimasel ajal väga palju nagu tööd teinud teostega, tema käes on juba järgmine raamat, mis on seisnud 4-5 või 3 või mis iganes hunnik aastaid on ja ehk et ma olen kirjutanud või tähendab liigutanud sahtli põhjast ka juba lugusid välja rohkem. Ehk siis tundub, et ma tegutsen ja asjad nagu liiguvad ja voolavad, et selles mõttes mul nagu läheb hästi. Ja ma loodan, et need tänased mõtted ka panevad natukene su mõtted liikuma. Ja kui sa tead kedagi teist, kellel oleks vaja neid sõnumaid kuulda, siis ole nii kena ja jaga neid videosid sõbraga julgelt või siis ka sotsiaalmeedias. Ma olen sulle väga tänulik sellest, kui sa aitad seda levitada, et siis siia minu lehele jõuaks veel neid inimesi, keda võiks need teemad puudutada ja kõnetada. Et aitäh sulle ja järgmise korrani. Okei, tšau!